Hola gente de YouTube, ¿cómo están? Estamos en un nuevo video, en mi primer video de pack opening. Vamos a hacer un pack opening de el pack de Homeland. Solo 5 packs puedo abrir, porque bueno, digamos que chale, estoy pobre. Vamos a intentar tener por lo menos un diamante. Con un diamante me conformo, la verdad. Con un diamantito me conformo. Como que me quedé pobre, bro. Me quedé pobre. Un cristal de dragón no me alcanza ni para... No me alcanza ni para sacarle una foto al kiosco, boludo. Literal. A ver, abrimos el primero. A ver qué sale. ¡Wow! ¿En serio? A ver. La puta madre, me salió un trago. A ver. La peor carta del juego me tocó. Me quiero cortar los huevos. Un cabal M11 nomás me salió. Me quiero cortar los huevos. Y vamos a hacer otro pack opening de esto. Me voy a gastar mis almas. Me voy a gastar uno nomás. Un diamante, por favor. Por favorcito. Por favor, NetherRealm Studios, dame por lo menos un diamante. El que quiera es Quanchi Círculo de Sombras. O el Scorpion demoníaco también. Vale, por favor, NetherRealm Studios. Dame algo bueno por lo menos una vez en el día. Buenos días, buen nivel, príncipe del dolor, Goro. Por favor. Me quiero cortar los huevos. Me quiero cortar los huevos. Me quiero cortar los huevos, boludo. No puede ser que nunca me salga nada, boludo. Nunca me sale nada, nunca. Pack Círculo de Sombra no me iba a salir nada tampoco. Es que el peor Círculo de Sombras es Kitana o Jax. Me gusta. Pero, no, pues me habían dado el choque de reinos. Ya, Ronin, vale verga. A ver qué hay por aquí. Jax clásico. Packs de cameo. Packs de cameo aturdidor. Pack Bana. Ando Pack Bana. Cano clásico. Bueno, terminamos el video de pack opening de este hijo de su puta madre que no me dio nada. Son un puto cabal me dio. Bueno, terminamos el video por hoy. Perdón por no subir videos, es que no tenía ideas. Y bueno, no podía hacer nada. Pues no tenía ideas, hijo de su puta madre. Bueno, sí, no tenía ideas. No, también vamos a completar este reto, miren. El de Smokey clásico. Creo que me van a romper el culo acá, pero bueno. Me faltan
3 batallas nomás. Level 29 todo. Uy. Si ven que no hablo tanto es porque, bueno, voy a estar medio concentrado, pero... Es como el que habla pierde.
Max. Justo lo maté. Mira, Benji. ¡Puta madre!
Hijo de puta, boludo, no se muere nunca. No se puede.
Bueno chicos, terminamos el video. Chao. Fuera de cámara voy a cagarlo a piña a los dos negros y a la puta esta.